tsawra myit hta dat kau ai lam, sum ai lam, manam daw ai lam ni lawm nga ai nga nna, Wa Sara Byin tsun ai shiga. Jun 28, laban shani na, hpung shawa hte Angelus akyu hpyi ai mungga hta, Wa Sara Byin Liu 14 gaw, Mahte a kabu gara shiga, daw kaba 10, kaji 37 kaw na 42 hta, Yesu a sharin achyin ai lam hpe myit sumru let, tengman ai Hkristan tsawra myit hta hkap la ai tinang hkum hpe ap nawng kau ai, manam daw ai lam ra ai ngu ai hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Tsawra myit hta Hkristu hte guhkau lam rawt jat galu kaba wa na matu, hkam kaja lam n nga ai myit jasat ni hpe dat kau ra ai lam ni lawm ai lam hpe Wa Sara Byin sang lang dan ai. Shi gaw dinghku hpe ga shadawn hku nna tsun ai. Dai hta, ningrum ningtau yan gaw kanu kawa ni hpe kau da nna, prat nnan hpe rau gaw gap la ai. Kanu kawa ni gaw kasha ni hpe shanhte lagaw shanhte tsap lu hkra, tinang a bungli hpe tam lu hkra karum ya ai. Tsawra myit hta galoi mung sum mat ai lam langai ngai lawm chye ai ngu ai hpe mung, Wa Sara Byin madi madun tsun da ai. Tengman ai tsawra myit ngu ai gaw, tinang hkum hpe jaw ya ai hku nna asi si wa ai. Kaga masha ni hpe aten jaw ai, shalan shabran ai, tinang hkum hpe sak jaw ai. Yesu a hpang hkan nang ai ngu ai gaw, tinang hkum hpe nyet kau ai tsawra myit kaw na pru wa ai, hpring tsup ai asak hpe hkam la lu na matu, wudang hpe hkap la nna, tinang a asak hpe sum kau, jaw kau ai lachyum rai nga ai. Hpang jahtum, Wa Sara Byin Liu tsun ai gaw, hkap la ai lam hpe, tsawra myit hpe atsawm hkrak madun dan ai lam re ngu nna madi madun tsun dan ai. Hpang gara nga ai wa hpe ntsin jaw ai zawn re ai, asan sha galaw ai, mai kaja ai lam ni gaw, Hkristu a tsawra myit hpe madun nga ai. Yesu a mying ningsang hta kaga masha ni hpe hkap tau la ai hku nna, Hkristan ni gaw Hkristu shi hkum nan hte Kawa hpe hkap tau la ai rai nna, Karai Kasang hpe tsawra ai myit gaw, tinang a hpunau nauna ni hpe tsawra ai myit hte garan n mai ai lam hpe madun dan nga ai.